Почнем дайм бай, шо? Дайм бол... Все. Почнем, а? Аке, парталган да кел. Анде парталган? Чок па не парталган? Чок. Сен де чок па? Чок. Часай мит мит бол деген? Е, баяғда мен стек көрдім ғой? Часайтын еді ғой. Парталгансыз ақ. А? Парталгансыз. Е, білмеймін ал, көрейік ал. Давай-ка, күте тұрмын мен видеоны басты. Есік жауып қалыпты. Есік тіреп қойса десін. Сап жатыш. Давай, қашын, тез видео бастап көрейін. Короче, хей, бәріңіз сәлем достар. Мен Дайлин достар, және де менің қасымда мында Айшуақ. Бәріңе сәлем, чотам. Короче, достар. Қошым, комментарий жазып отырсыңдар. Шал Дайлинге барып көрші. Бүгін достар, мына жақта бізге мындай портал мәтті машина қалай еді машина времени жасадық достар қазір барып көретін боламыз мен шалтымды көрге достар так что там кәп жатса бүгін бізде порталған керек кім бізде ол жоқ достар бірақ та достар бір мен осыны өзім салып көргенде істеген болатын ше сол кезде есіңде ма қате сен естісем болмадың ғой шалай шақты сол кезде кездестірдім ғой мен Так, кеттік. Но неге өшпей тұр? Жат өшпей тұр. Так. Ах, ладно, кеттік. Көрейік ал. Жүрге өтші. Так, достар, все, қаз деген. Баратын боламыз, давайте сендер лайктан бас, каналға тіркелін, достар. Айшақтың да каналына тіркелін, 200 мыңға жеткізіп тұрайық. Давай. Так. Бас. Давай, Мика, есік жау жемейін. Есік жау жемейін, давай. Кір. Опа. Так, давай, бір. Так. Екі. Давай. Так, опа. Все, кнопка мы стивили, хотя. А, давай, давай. Все, кеттік. Ёбай! Ёбай, на ундин кадмы бахмайна бутты ой! Кашшынес? Все, маяк кетті. Маяк кетті қалма? Ухуя маяк, келдік ба? Бізден ау, қара гару жына, қара. Толған түс көткенше лүйру көрі, әпте қайтамай аламыз. Ойш! Э? Так, достар, короче, біз келдік. Ал, малға келдік біз деген. Так, біздің ит қолыз. Алдыңыз ит қолыз деген вообще басқыш еді. Мынаған более менее көп көңіл бөлген сияқтымыз ғой шал болған кезімізде сары болып кеткен ба ема алдыңғы ютуб қосы әшейін тупо сырты көк сондай еді егар оны тұр ғой мында ема жол салған ба ауылға достар мынаға қараң қарпші деген мына жаққа келдік мына жақта машиналар бар жол салған ғой мына жаққа кәдімгідей базап жоқ базап жоқ мына жақта жде Ну а отель де бау деймі Походу. Басында машина тұр. Мәссаған емон яқта жетелдер де жіберетін болыпты. Біздің алда жетелдер жоқ еді. Базап жоқ мұнда. Машиналар кәдімгідей. Так. Мен бармын ба екен? Ағанда қара тағы да үй тұр. Қай жылға келдік? Мен жатылып кеткен кезде келмедік па? Біз өткенде 2056-ға келгенбіз Ринат. Білмеймін неше сонда? 30 жыл ма? 30 жылдан кейін. Қой 30 жылдан кейін пем шалу алмайсың ғой. Қазір сұрау керек мына жетелдерін. Так, ей жетел. Ей жетел. Ей, саған айтып жатырмын. Привет, кто ты? Ош, мынау вообще ты. Сейчас қазір қай жыл қалай айтатын? Как сейчас? Какой год? Год сейчас. Я Қазақстаннан ба? 2068 ғой. 68 дейді ғой. 68 деп айтуға ошын дейді. 40 неше жыл. А че сразу маған орысша сөйледің ә? Жарайды. Түсінбей қаласың ғой орысша сөйлейді ғой аяғы. Так, база жоқ. Қара еба. Кән? Яқ, бәрі үй жұмырты байып кеткен ә? Бұның үйін жетелі алыпты. Базап жоқ. Так, шейтті айтсын дұрсына барың. Так, қасы күтеті. Так, Мен үйлерді көріп көрейінші, мынау не заттар екен. Так, достар, короче, мынаны көріп көрейік, давайте. Так, мына іштерінде не бар екен, достар? Кәнікей, жетелдердің осындай бір салып қойған зат екен. Так, мына жақта грядкілер бар екен, достар, мынаны қараң. Так, мына жақта грядкілер, базап жоқ. Грядканы уже мынандай жаққа да істейтін болған. Так, кәнікейдің үстінде сонау. Сонау, обычный башня ма? Ош, достар. Мына ішінде бірдеңе бар ма десем жарайды тастап кеттік онда ары жақтағы үйді көріп қайтайыншы
Şu tam aşağı yedi kolsa girdin be. Ha? Sen çürsüysen bir ödü gördün mü? Ya stilterim de anı görüp beliymiş. Nada niye varken? Çürsüysen. Dek. Hoppa. Yedi kolsa olan mıydı? Davay davay. Anladım. Tam vereyim mi? Okuyom oy. Çöz azıda niye var? Ne abi? İki rakı boyunluk bitken bak. Öçerayt. Uşum деген какой-то непонятный здание var ekan dostlar. İçlerinde dım yok. Bunda makineler dostlar. Olan şehirlerde makineler var уже. Ух. Ё-моё. Ка-ка-ка шах. Япа, келдің ба? Жат на там тұрған жерде. Ну, гүл бана. Е, бана. Да, ну, гүл бану. Ребята, ребята. Остановись, бейби. Танымадың ба? Мәсі. Өткенде айшуаға да ойнадым. Әбден түсіндіріп ек. Йо-мой, бетің қызарып кетті. Күнге кекпет, соны күн жаңып тұр. Әйтеріне басың үстінде шаш жоқ, соны күн өтіп кетті. Базар жоқ. Тоқта, тоқта, тоқта. Ей! Шал. Ата, ата, ата. Шал, тоқтасай. Қақтамып қойдыңдар ай. Бізге просто Ринат ата айтты ғой, Айшуақ ата да айтты. Ринат қабалатым ғой. Бана шал. Че там шал мен таңдың ба? Тейлин қазір баяғыдағыдай сигма емес қазір бабик. Таңнан жөнде патиштемісіңдер ма? Кәнді қолда көрейік мынау. Ананы көрсең түсінесіз. Ух, ой-ой. Базар жоқ. Адесе. Ай, қалаға баратын мен iPhone 12 Pro Max алуым керек мен. Жүрсіңізші, ана, түсінесіз. Қайсына Bugatti алдың ба? Базар жоқ. Ема, айшақ, Bugatti онан қара. Базар жоқ. Ема, мен, достар, Bugatti алам ба не? Яныш, базар жоқ мау. Нағын зат. Чөза, мандай да күліптілер бар. Ема, так. Bugatti zın koy şal. Dostum gözüm koy en aldı gün. No, короче, порталға біз өткен шақтан келіп тұрмыз да, өткенде Ренат пен Айшуаға айтқан болар, или айтпады ма? Ай, балам, мен еште білмеймін, менің мием дейтін. Кешегі болған нәрсені ұмытып қалдым. Қай қызбен жүрдім, қай көзбен, қай үйіне барып, қашқан. Йо, қоймын. Мен Айшуақ қатты, Айшуақ ұрпаған жоқ па, тірмедей. Кеше ғана бардым тірі. Кеше ғана бардым. Патчиктер деп тірі. Қайсы дейсің мынау? Қасында бір фиолетовый пацанмен маған ұқсай ма? Нақты Айшуақ саған ұқсайтын пацан келіп тұр. А? Немерем? Немерем ба? Қасында сенің немерең? Ой? Ой? Йо-май, достар мынау деген. Мен ата мен сіздің немереңіз емеспін ғой. Мен сіздің жас кезіңіз ғой. Ай, ну, не дейсің? Әй, қарсай мен видео түсіріп жүрмін ғой. Жас кезің деп. Видео түсіріп жүрмін ғой. Кимің маған ұқсас екен, інім. Е, тоқта. Бұл видеоны түсіріп жатсаң, бұл видеоны сен де түсірген шығарсың. Ай, қандай? Әй, болашаққа барып та? Дейтінім, портал арқылы бір атаммен кездескем. Тоқташ. Болды түсіріпсің ғой. Мұнда тағы да шал бар ма? Бәріңе сәлем достар. Ол шалдың тағы бір шалы бар. Достар, мен бүгін короче портал арқылы маған бір подписчиктерім келіп тұр ма, саған ұқсаймын дей ма? Мынау менің жас кезім. Ә? Ол дәл осылай видео түсірген шығар. Знаешь, ол барған шал бар. Біз мына шалға келіп тұр. Мен видео түсіруім керек қосын. Тоқтасай, мен ғой сен. Сен мен ғой мен. Сен? Сіз деп сөйлесейсің. Ай, ондай өзім шығар деген. Сіз деп сөйлесесіз, өзім ғой мынау. Бұрын жас кезімізде Айшуақ мен апшеміз порталға барғанбыз болашаққа. Қазір ондай жоқ қой. Ей, енді біз келіп тұрмық қой солай. А? Ей, қойыңдар. Жоламан дәрек, Ринат пен Айшуақ шақырғанда қуып жібереме. Ей, бейдейін. Мен ғой? Балам, үйге қызды шақырып қойдың деймін, үйде түсіп қалған. Қайықтың қыздары? Түбінде бір кісі емесің ба? 6 миллионға қашын жетеміз, емой.
6 миллион дейм. Так. Ай, қойғырсын. Тренировка дейсің ба? Ой, тренировка істемей мен қазір. Ол Сигма бірі баяғыда. Кабавник. Ойш. Өзгеріп тұсайым мен. Тап қарыпты болашақты өзгеріп тұсайым. Эй, Дейлин балам. Дейлинсің ба? Сем. О, мен жасты, мен жасты жағымда краш болып бұл ғой. Қарысай да денен сен. Дейшек аздың ғой жын. Шалық сен. Маңдайыңда басың үстінде таздыға бол. Эй, бала қара үлкенге қалай алай сөйтіп тұрсыңдар. Шашты дұрса қармайсың ба? Нені ол? Эй, алло, Ринат. Сақалын алмайсың ба? Қыздарды қашынақ білесің кім, Ринат? Эй, Ринат бәле екен ғонаны құртқан че? А, болды. Ринат құртқан ғой мен. Ол күтем. Айшу ақып талқып біл қатын мен. Қасын. Кемпір бар ма? Ата сіз айтуаз әйеліңіз бар еді қақты. Өткенде Ринат айтуаз Айшу ақы кеуді. Ай, алло. Альмина. Айтсай? Айтсай? Ай, ол ұқын шықайт бол. Ол сөй үкіліне кетіп қалады. Жөп күнді? Кімнің? Ана Ринаттың қалғасы да төркінде кетеді алдында. Ата, дұрыс емес сенкі. Не бұл сен істеп жүрген, а? Ол сен әйелің емес па? Сен балдарың... Сен балдарың анасы емес па? Ринаттың қалғасы. Ұялмайсың ба? Не ол? Жасың болса 61 деген келді. Давай, кемпірді қайтар. 6 миллион подписчигің бар менің? Кім? Қарғасың ба? Қарғасың ба? Не қылын? Ана Альбина мен айырылыс көттің. Эй! Альбина мен ба? Ой, үкін-шүкін бәрі ол дейтін төркіліне кетіп қалған? Кім? Ринаттың қалғыс келді ба? Еде, ол да кетіп қалған. Ой, ше, ба мен Альбина деген қатын бола ма не? Умаш? Аты? Аты сондай ма? Бұл ашақта? Ай, балам, сен оған не қылса тиме оған. Ой, ол дейтін етін қатын болмайды. Ол түсіндім. Оқай түсіндім. Бол, бол, ол төркілді кетіп қалады. Енең мемлекеті басын күшікке болып. Ола, пашол дей. Айтпақшы, ата, ана ол екінші YouTube хаусыға көңіл бөлмей қой бастыр ма? Не істегесі, мұнаяқты әдемі, мұнаяқты көңіл. Ой, ой, YouTube хаусы айшы ағы ғой. Мұнаяқты ген. Ай, анау, прическа ғой қазіргі заманның. Е, Ершат дейсің. Сен жалғыз өзің осы YouTube хаусқа кетіп қалған ғой. Так, база. Ей, такси, мен қалаға барлым болып. Е, Бугатти тұр ғой. Ай, ол Бугатти, қай Ринат дейтін тест бәле болады. Кеше ғана алдым ғой шол Бугаттиді. Ой, енді не істейміз, қайтамыз айтшы. Ой, қайтайық. Ой, давай кеттік. Қайтамыз ба? Такси! Эй, жақсы балаларым онда. Бәле, қашына ма өздерің? Қой, мен барында болашағымды ұстайым. Айтпақшы, айтпақшы, ата, ана, Айшу ағатан көкбаста ұрлақ бөтеді ғой. Келді ма, әлі кемеді мәлі? Келді ма, звондады ғой? Айшу қалатын болды ғой жақты. Айтатын ол өте. Менің немелерім бар, сол құтқарғанша қаламын. Ооош. Бару керек болды, барып қатеге ешіт. Ана, Ринат дейтін атмалогик. Андай, көкбастарға барған үйді Айшу ағаты құтқаруға. Ой. Сөйтіп Айшуақ орнына бір көкбасты ұрлақ біткен өзінің тұғой. Кейінгенде бетін ашып қаза тарапан мені. Көкбас? Сол жерде Ринаттың көтін айырған ғой. Ой, жақсы. Біз қайтамыз ұнда. Жақсы балаларым ұнда. Болашағым дұрыстайын. Сен сияқты шалып қаламын. Ой, сен кейін осындай боласың, қалай осындай. Ай, өзгерте мен болып біліп қойдым болашақта не болатын. Айшуақ балам. Өзгерте ғой. Өзін жаптап ал. Бәрі әлі қауыстай болады ғой. Әкім тағы жеген ба жолды немене бәлі нау? Ә, күтіш пе? Сынқ қолаты ба қолсам? Ә, жақсы балаларымен қызарыма кеттім онда. Давай, ата. Жап, есік жап. Ой, достар, біз өзіміздің алға қайтып қаны. Давай, шоқ. Ал. Жібер бірге қаны. Уф! Йо, майо. Келдік ау деме? О, сө, келдік. Болса, келдік ау, йо, майо. Короче, достарымда осымен видеоны аяқтайтын шығармыз біз деген. Капец, ана өзім шалтым деген.
Жалып кетип калдым. Ой, не катыптым. Бүтүп алайынчы. Так, турса бу жакта бир видеом бүтүп алайын. Так, короче, достор, бәбез. Шалып кеткенбез. Йомай, шалдамыз го, достор. Мен деген ондай шал болмайтын шамса уже билип алдым. Энди кандай болатынча менде ондай болмайм. Короче, достор, кой биз кайтып келдик. Осы мен видео аяқталды. Видео лайктан басқа каналдарымызға тіркеліп кетіңіздер. Ой, сау болыңдар. Давайте.